Salam. Selamat hari Minggu, mari kita salutna. Selamat berkebaktian atau dinalau mamuka kebaktiata tapasadama rohata tapahohom niliama satokin hita marhahom martangiang di bagas rohata bi. Amin. Tapuji Tuhata sian bukwede nomor 17 ayat sada 1 ayat 3 Raja Natomibol. Jana tumimbul sigonggolihani jaloma pujian nami dengan dipasamdo panguluhun hani ati sahami saya boy pargogoy kami mangedehon sangami o Tuhan saya dipuji langit jadi-jadianmu saluhu pambahenammu persinondang bolon namar pamongguri oh Tuhan do dipuji bulani bintang pe hodo pinujina dohon sinodangna dohodo todiku tukap biadopan iha bangsa mi o Tuhan nang sude dong aku nasana marhosa pujion nado Jehovah sai tok tong nasitong holande batata dosi pujion Di bagasan goarni debata ama dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goarni todi porbadia nama no palangit do tanoon amin. Nunga di pabotohon ibana tuho alejolma manang aha na denggan jala manang aha naniluluan ni Jehovah siako daholan namangulahon uhum dohot holong ni roha di habasaon jala marpangalaho haserepon maradopon debatam haleluya haleluya sian para hari Kamis.
Puji Tuhan sian bukede nomor 210 ayat 1 ayat 2 dung sonang rohaku. Dung sonang rohaku di bain Yesus nang dihaliangi nang angonon namuse naung mate Tuhanku Tabi kima hatani debata songop patujolo nijamita di turpuk minggutta sadarion imana tersurat sian Matius 10 ayat 1 ayat sia. Matius 10 ayat 1 ayat sia tajahama margati soreng. Itu upama taringot tu harajaon ni debata ina sadari ruar ma Yesus sian bagasi lau huddul tu pasir ni tao. Jadi marpugu mana torop halak tujulona gabe dipanai ibana masa daparau lau hudul tusi jala sudena toropi jong do di pasiri. Dungi godang ma dihatahon tu nasida uhut pakai upama ninnama nalau tu baliad do sahalak panabur lau manabur. Jadi di nama daburi ibana dong mabodi ide ba nama miltik tudalan dungi Roma akapi dong mamarguti. Alayang gona deba tu tano batuam. Tu tano batu do madabu. Dina sosadia hafal tano. Jadi tibu matubu di bahen naso bagas tano disi. Alai dinala timbu matani hari
aharma gabe mate ala so marurat. Anggona deba tu parsi hupia do madabu laos tubu do akasi hupi gabe dipisati ma emei. Alai nadi benari tu ano nadi ganido madabu gabe sau mama perbue 100 lopi do nadeba ono 10 lopi do nadeba jala 30 lopi do nadeba. Hamu aka namar pinggol hamu mai sonima hatan itu ata martua do aka nama nangion hatan debata nau piopsa jala nama ngulahosa. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian Ina Naomi. Puji Tuhata, marede maita, sian buku de nomor 417 ayat sada 1 ayat 2, rade situ tu haluaon. Rade situ tu haluaon, nanaing taku pomo atong, rade nang diho hatuaon, siralan solomo atong, bernido di tao Tuhanmu, pasai hondo samsa sude, tunggu nang pau jadi banak sahaja kopako konai
Paterek sude hahurangan topo tisan dosami Pangi dosai sesa o Tuhan sude pangalau sioki Dadati sai sao oto omu naung sesa dosam sasude Magdame dagingmu nang kodi mahani okokong Tuhani Di bagasan uduk do seret ni roha hita tua dopan itu hatta mangido mangele-helek hasesani dosata nagodangi natatutuni manang nasota tutuni pei martangi yang mahita. Ale amanami jala dibatanami na di Banua Gijang para siroha na sumurong midahami. Hu parkatutu jala hu topoti hami dosa dohot pangalasion nami nagudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot hasesani dosa. Songo sitong ina mangulu aunin na Tuhan Jehovah. Tung na solomoro haku mida hamamate ni parjahat. Na lomodo rohaku mida hamamulak na asa mangulu ibana. Asa ngapon ma di debata na digijang. Tapi kema de pujian sian kor narwastu.
Ta puji Tuhata, marede tasian buku ede nomor 222 ayat sada 12 tujolo ni Tuhako. Abigema hatani Tuhata songodalan sulu tungolu naibaru nadienet sian sada Yohanes 4 ayat 20 songonoma hatana pargabus dohalak namadok kolong rohana di debata hape dihosomi do donganna aina so makaholongi donganna nani idana tuk songo diama haholonganna debata naso ni idana songo nima hatani Tuhata atong rak mangidogo gomahita Tuhata ale Tuhan debata ai pargogo imahami angulaon nombar Tuhata mi amen. Abigema ede pujian sian korama.
Puji Tuhata, marede ita sian buku ede nomor 510 lalu, ayat sada dohot ayat 4. Marsinodang dibaen Yesus. Marsinodang dibaen Yesus, asini rohanai jalahi tado disuruh asata paboai tapagalak palitota tapati urdalani torok do penalilu sai hatop mamulaki rongan sotung mitop lapu nariko tudongani sotung magoan kajol bain halen paumi agrat palitota tapati urdalani ai torok do penalilu sai hato mamulaki. Puriani Tuhata nani haolongan di bagasan Kristus Yesus. Ta tidakon ma haporsiaw tay songon nani hatidakon ni dongata sa haporsiaon di luat portibion rak madok mahita. Au porsea ama pargogo na suatu dosan nama no palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai. Imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siatot di porbadia, ada orang sohabubuan. Ido Tuhata, nama naon na bernit, di pahumuman ni silatus, nama te terpajal ibana di hau pinor silam, jala tua tuban toro dong ditanam. Namulak mangolo di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani disi maibana pa imamula sogo tutanaon manguhumi akana mangolu do namate au porsea ditodi porbadia jala adok sada huria na badia huria hato panihala Kristen akana badia do diasani dosa do diatai nama dok mulak mangolu do sogo daging halak nong mate do dihangoluan naso rasul. Amin. Tapi gema dekorsian PP tapi gema titing nama sa di Kuriata di Bagasan Saminggon. Tabi gema tikting di tonga-tongan Huriata di Bagasan na Saminggon. Na parjolo tikting parbugason. Tikting paduahon. Di hari Sabtu tanggal 22 Juli 2020 maringanan di Gereja HKI Resort Khusus Teladan Medan naik majalo pasu-pasu parbugason ma ima Robert Simbolon anaknya mata patun marasal toba Simbolon nahinan tubuh inata Sarmida Nedia Boru Nenggolan namaringanan di perumahan Gria Permata 4 Blok AA 01 Tanjung Anom Kecamatan Pancur Batu Deli Serdang
sian huria hakai Tanjung Anom Resort Medan Sada dohot orwanna Fringga Monasi Manjou Buru Purba Buru Niamata Profesor Dr. Andus Mauli Purba MA PhD Tubuni Inatta Situa Dr. Anda Teti Aritonang nama ringanan di Jalan Sembada Onom nomor 34 anggota Jemaat GKP Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada masuk sektor Walu. Nah paduahon sidang majelis di hari Jumat tanggal 20 Juli 2020 tolu di Patu Pahuriatta do sidang majelis masuk pukul 10 pitu WIB maringanan di ruang konsistori ni Huriatta. Ima tikting na masa di tonga-tonga ni Huriatta di bagasan na Saminggon. Lau manomo-nomo hata di tuhata mared di mahita. Oh Tuhan na marahasi roha na sotardo dojol mai torok doha laksi pardosa naramamu Basan nagodangi mari te Jesusi di bagen hodo pardenganan pasayondo sai makoron haluaon di tanah tarjeai manunggul rohana porsea dinasana pinilimi mamuji hodohalani rohakuna Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mengaramau tiaka hati doh pikiran nami di bagasan Yesus Kristus. Ale Tuhan, parguguhui hami makatawan hatami. Jala pasu-pasu hami sudi manangihon hatami. Amin. Jamita dihita di hari Minggu sadarion songonauk tinotopon ni Huriatta uluan ni Huriatta sian pesalmen 65 ayat sada sahatu ayat sia songonam maridok di bagasan goar ni Tuhatta. Ede sia sidau ikon nalom ni roha
diho puji-pujian ale debata di Sion jala gararo do tuho baga-baga ale si tangihon tangiang tuho do ro nasa sibuk gumogodo aka alu-alu ni hajahaton asa au sai ho manesa aka pangalasyon nami martua ma halak na pinili mi jala niluas mi dumonok mangingaton aka alamam mi sai pasabam ma rohanami binahen na hinadenggan ni bagasmo jorom na badiyay tung nasokal do pangalusim tuhami di bagasan hati goran ali di bata ni hatuan nami haposan ni saluhut ujung ni tanood doh laut akan adawi hodo si pawojak aka dolok marhiti-hiti gogom marhohoson hagugoom hodo si paso hasak ni aka galubang hasak ni aka galubang nai dohot oga-oga ni aka bangso jadi mabiar ma aka partopi laut maradopon tada aka nabi nahemi marolopolo ma dibaheni ho dibaiko aka permulaan ni habis saran dohot hasudutan jadi molo siape salmenon buido maragam arah ni jamita ni nani arahon ni parjamita boido ucapan syukur boido puji-pujian boido panugun-ugun ni debata atau Indonesia nakingan judulnya pemeliharaan Allah bagi bangsa pilihannya sonari di almanakta didokon pangaramotion ni debata Jehovah diaka bangsa na pinili na asa tabo to ate jalanunga ra sudehu botai anggo pesalmenon apalagi jamitat tahun sidau do makarangon di suratos sidau ma pengalaman na taringot tu songo dia di bana mangarajumi sude aka pardalanan inoguna songo dia do debata mangarajumi panogunoguon ni debata di pardalanan ni ngoluna jadi dung dikarang pesalmenon isurato jala masuk mai itu tradisi ni huria Yahudi jala dipelihara huria Yahudi maun jala jok mau dedehon di huria Yahudi jadi eden si Daud nanya dehon ni ruas ditiki nasida beribadah di bagas joro jadi boido hahon-hahon tu pribadi ta masing-masing songo dia pangaramotion ni debata di pardalanan ni ngolutta boidon marahonatu keluarga ta songo dia panongu ni debata pangaramotion ni debata di keluarga ta sianda jolo satu tika boido muse pangaramotion ni debata di huriatta huria GKPW pamen jadi tuluan atau sasaranna pribadi ta keluarga ta termasuk makarejota songo dia karejota diarahkan debata do songo ni nang huriat tape jadi ta mulai majo songo dia do pangaramotion ni pangarajumion ni si Daud taringot tu pardalanan ni ngoluna di
simpul sidau ma ia debata na mangaramoti perdana ningoluna di perdana ningoluna parjolo na pinili ni debatado sidau dipilit marhite si Samuel taboto di ceritani di sada Samuel de patora dipilit pitu anak ni si Isai among ni sidau alai ba dia do anak komin na ala asa hupas-hupasu ninna si Samuel ijuma sambulai anak nasyakangan dangon itu ujungna dangado ngao no matto anak ni si Isayo alai dangadong dope napas di haporsiao ni si Saul majalo pasu-pasu jadi ba arong dope anakmu ninna si Isai si Samuel tu si Isai ado di permahana donai bah ajuma join ijuma da si Dauto siap permahanan nate adong de tersurat di buku teh nah di jo on nama te Roma suara itu hatta tu si Samuel pasu-pasu ipasahat debatama marhite hite si Samuel si Daud gawe na pinilina alai dapet raja imana nah mang nawama cerita na muse gawe urutna dong di pasu-pasu si Samuel si Daud gabe tangi patorak songo dia carana ba masa mampu orang mangalo si Goliat kan ala Israel mangalo si Goliat bah ala soburo parporangani si Goliat kan terkenal lo taboto deh jadi mang nabuhama dalanna tampil si Daud tu parporangan jala dibuat kata pelna apa si Daud nagijang nabulunin na kan mabiar do ala Yahudi mamer si Goliat alai ala tu hatta do harwa mamil si Daud ikatapel ia balang ma dan katapel dia balang si Daud ma si Goliat jalan mate mona maredei maka parupuan ni hala Jerusalem dia deh ma gudang do ditaluhon maribu-ribu do ditaluhon si Raja Saul mati kiraja to jadi alai merlaksa-laksa do gudang adope di patalu si Daud jadi mang na amai tarang ka ma si Daud ton gabe pegawai istana atau boto ceritanya ini alai na paingot dong sih jadi nama lo marasapi nama lo maredde jadi korwa mang darah tinggi si Saul ulu si pata darah tinggi kan dokom si Daud maredde si Daud marasapi mobu ma ruan si Saul jadi gudang peranan na dipakai di bata tu talenta na dong si Daud nah alai kemudian muse marale-ale ma si Daud do anak ni Raja Saul si Jonathan ala cemburu si Saul mamereng puji-pujian ni hala Israel tu si Daud asa tu si Saul gawe cemburu ma si Saul diburu-buru mana yang mabunuan ni si Saul si Daud malari mato si Daud toda masuk mai mana tu gue nak tu lubang kan itu nah ape diramoti tu hatta do si Daud selama de banang jadi hona budi ujungna adong manusia cerita panjang do cerita memang di sada Samuel mai boy jahota ujungna pedek cerita marokon gawe raja ma manggati si Saul si Daud nah raja mai mana na pinili dewata terancam do si Daud di ngoluna alai ala dipakai mana talenta nadong di mana sastrawan di mana komponis di mana jala seniman jadi di surat ma pesalmeno martangi yang do si Daud tikina tergogo ibana
di pasukan ni si Saul. Di pamonang Tuhatta do, di salamato Tuhatta do, marhite si Daud, bangsa Israel. Imana kita bereng di perdalanan ni si Daud. Jadi diraju memang Tuhatta do manogu-nogu si Daud. Tuhatta do mangaramoti perdalanan si Daud. Arong do parmara, hea do si Daud mardosa. Beh, dosa nebel juga. Ibuat inatani halak. Jala adong pembunuhan rekayasa, ya, perencanaan. Sasitong na Roma na binatang ipaingok mayman. Jadi ala suami ni si Betseba, si Uria disengaja diatur bunuh me. Kalau bunuh raja hukum tiki, raja boy buat karena mabalu. Ima tiki. Sonari lang boy semua ni. Jadi raja punya wewenang. Alai diboto di batado dosa ni si Daud. Nah sengaja di bana membunuh si Uria. Ay di parporangan do si Uria. Jadi asaboy buat onna si Betseba gabe ripena. Diboto di batadi. Di pasingok di batama muse sinatan. Pardosa ho. Kemate do. Anak siakangan nasi Betseba martangi yang mato si Daud. Roma suara di batatu si Daud ise sama dosa. Jadi iru nakinga disot si tangi hot tangiang ale de bata si tangi hot tangiang napalua hot bangsona akai manakina taja di ayat sada saat tuaya siau. Asing ni muse ala sastrawa di mana di bereng imana musiaka pabahenan di bata dakolan haluaon ni mana dakolan panesaon ni debata di dosana ala di bereng mamuse perdadanan ni bangsona jala omma muse dilengkapi bangsa Israel menghadapi perdadanan 40 tahun bangsoi mardala siam Misir satu tarukana di perhorsihani di perdalanani bangsoi gudang ancaman gudang tantangan gudang hambatan gudang godaan mardosa do bangsoi sipata alai nak pesongoni diuhum debatado tong bangsoi ditikina alai ala para siroha do debata tuk pesongoni bangsa na pinilit nai alai dihuhum do sude akka hajahado alai manangise naro pau-bau rohana disesa dosa ima huria ima bangsa Israel hita pera molo tarajumi perdalanan ni diri sendiri pribadi perdalanan ni keluarga ai molo hami sakota cane do satu medano nate mang nama badalan ni ka meranto gudak pita arum dulu ang saparkota cane kabi satu medano jadi pangaramoto ni dibatari panuguna di perdalan ni derita do keluarga na jolo atar Senin Kamis do ekonomi sal apa no nga boy mangalang namar miyak nah jadi lapatan na tarajubi sehat do pita tabo to ma ancaman covid kan angka covid ini sangado huriata ya ditunda kebaktia dibatas ala sonari tarajubi sude songon napor sea hita tapuji ma debata alai mamuji debata sian nalom ni roha imana kingan di ayat sadai ikon nalom ni roha di hodo puji-pujian ali debata nalom ni roha huber kamus terbahasa Batak tulis dodate kepercayaan yang kuat na tulus mamuji kita butawe demunai nang para hari Kamis ina Naomi narwastu do pungana tabusudi puji-pujian adong alangkah sungguh indahnya ina para hari Kamis nakete alangkah romuse korama margalubang do
Anggo balut sang lauti irtang naknya. Margalubang do. Jadi ngolut tapi margalubang. Huriat tagi kape pamenope margalubang do. Alai di ramoti de bataro pita. Satu tikyo. Dipaingo do ita. Mola perlu dihukum do. Akaise namangalo lomoniro di bat. Sudi do ita pardusa. Padi tapi pardusa. Situ apa pardusa. Majelis pe pardusa. Jadi ruas pe pardusa. Alai Tuhan ima martuha kita. Bodo beda sikap martuhan. Do sikap marhuria. Sialu si suku-suku. Jujur kita suku-suku di ngoluon. Suku-suku. Banyak perkara yang tidak ku mengerti. Di perdalani gikapi pamenope. Gudak suku-suku. Gudang galubang. Gudang ancaman. Gudang tantangan. Rintangan. Godaan. Godangan hepeng. Godaan jabatan kekuasaan. Alani dihita napungo. Ala partuhan dohi. Boido agak sawatik hurak tabu ruhatta. Disadatiki marhuria. Ala yang go martuhan. Martuha kita. Sotuma. Ise sado dugas dusatan ako. Di palua dohita. Di ramoti dohita. Nani pinilit ni debata dohita. Molo mamilik gereja boi mai berbeda. Wasagi kapip na julu hakai pirote. Jadi syaratik kiharo edeni GKP sabas do namar GKP yo. Sabas. Namar GKP pamenope sabas. Ala sifata kada dong nugalupang. Tangga dirita noksikop hape dang do pe. Ula-ula nama tol pengdo hitam nokam. Dakolan pangula namar dosa sude hita pardosa. Ala nita lopi mata-mata. Unang lupa hita bersyukur. Unang lupa hita madok maulate. Unang lupa hita martangiang. Asa sabam rohatta. Tersongo susuana do sipata diri taon. Tersongo susuana do sipata tanoman. Tanam-tanaman huriat tao. Asa sehat huriai manang tanamani. Hita do kata tanaman do hita. Jadi nakir dia pistirkan. Boni ngata bikin nakingan. Atan itu hatta gudang na tersurat di biro. Alai boni kan adong nama dek nina tanona pir. Keras. Tungbuai dokon Tuhani tak peduli mental deh. Jala Roma pirong gak dibuat mai boni na Indonesia bagasa rohata. Adong nama dabutu. Tu roh ai tanoi roh deh. Tano na marbatu-batu. Maka halak na marhuria emosional. Udang imana marede secara vokal. Alai atik sosial nalom ni roha do memuji Tuhan. Alai debatas si boto roha do. Dak sigi jang roha. Di boto do rohatta. Na pungosu de ruas ni huriau. Akan apa sampai di boto do rohatta. Jadi nalom marohata martangiak tutuhata ikon alusan di debata do suku-suku ditikina nak pesipata di pabeda alai ditikina botot tadi alai malu taboto do akana nasitongi natiko si taulahon ba nakola makatau nakola maredeo nalom di roha si boto roha do tuhata alani asa sabam rohata. Adong musai di soni ban si jalo baga-baga ikor si jalo manggar baga-baga inna. Adok kau bagi istilah di huria janji iman berjanji baga-baga. Jadi di rohata jodoh anggo sahalion molo tobus dom ba kolena kudu huria inna capan syukur boy me ai syarat. Alai sipata itu tuh hatta to huriai memang hurian itu hatta do walau talia tu huria itu tuh hatta mai dirajumial alai unang asa tarbot wow unang atto ipaingot tu hatta di paingot Yesus de dang godang ni nanile hommi dengganna
alai dengan ni rohamido, nalom ni rohamido, gabe gudang pakor honna. Jadi dihamu kamang do tamina, diramoti Jahuwa do hita, dipilit tita, songon naposona, songon ruas GKPI, dan ruas HKBP alai saya do huria, alani ba sabam marhata, martangiang mahita, ditikina alusan ado tangiakta, ay diramoti debatado hita, amin. Ale Tuhan mau lihat tema, ubigi hami pangarajumion ni si Daud doh huriai najului bahwa di togu-togu jala diramoti debatado nasida si Daud hami pe malahu rajumi hami boy hami mangula boy hami mangolu satu tikon boy hami marminggu sadarion memang gudang do aka permaran hubulusan gudang do ancaman gudang do si pikiran di hami keluarga nami nang di huriaon alai Tuhan tuho do hami mangalu-alu alusi matang yang nami unak kola pikiran nami upangasaw kami alusi mahami di tikina jala sabab marohanan las marohanan di bagasan Yesus Kristus amin. Mari kita Tondido pamataku debatado malah nang sude hartaku nang muse buato sa pambaylan na molotung di papursaton na hacit na bernit dan huhadelehon ayebana maku sorhon soroni ariki dong natuk dehorhon. Surat ni Apostel Paulus tu huria Filipi bidopat ayat 10 sia songonom maridok alai gohani debataku do nasanarikot dihamu hobar tu hamoran nai dihasangapon nai di bagasan Yesus Kristus amin.
yom maita saluna. Tatangnya koma ilihat tahun martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banu gijang. Hodo haroroan ni saluut sila leo na dinggan. Jala mual ni nasa uli basa na mauli utus. Sebab kami masih na nileo mi. Tuhami pilihan nami tuho. Malotunga dong tersebau kami tuho. Nasihat tangamu yadwi hujalo hami. Ayah mahami banna terleo kami manangatu ho. Asi maroham. Jaloma pilihan namion gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa upake hami pilihanon. Pati bulo na rajomu di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhai marohanami marititi todim. Asalam hutadahami gudang sileo-leo medihan. Asalam gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namora tutu sangap damangi ibana puna sudehatai Gijang leho matuhami sadarion hangulu siapa hari sesama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togiot tu pangujunan palua mahami sian pangago Hai ho pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewa Tamahamu. Disodakon Tuhan Dewa Tama buhina Tuhamu. Jala asima rohana midamu. Didopakon Tuhan Dewa Tama buhina Tuhamu. Jala dipasaur homada mena tu todimu nabi. Amin.